Bi nɛy diaal kɔn ci bɛ rɛy gua̱a̱th ɛmɔ kɛ nhiam bä yɛn diaal jɔak happy Sabbath kɛ nɛy diaal kɔn ci wä pal ɛn walɛ. Ama nɛy diaal kɔn kän cop rɛy ti bɛ kuɔth happy Sabbath kä kɔn diaal bä bɛ raar ɛ tɛmɛ kɛ gua̱a̱th duŋ ti nɛ kɔ bä yɛn nɔŋ lär kɛ cäŋ kä wäl bädäk kä pay ɛn wäl päni ruɔ̱n 2025. Ɛn nyaman duni Mɛr Yaŋ Dɔɔk Pal wanɛ rɛy lär kɔn kä go̱rɛ jɛ gɔaa yɛn nɛy diaal tɔ̱ ci ben tɔ biaŋ a lo̱k kɔ bia thumbs up ce̱tkɛ min la lar kɛ gat tuaŋ. Kä biakä ciakä nɛ kɔn diaal tin kɔn in thilɛ raan ŋäc kɛ pec ɛmɛ kɛ jɛn ba wä jiäkä ji̱ wanɛ rɛy lär kɔn. Lär nan gɔr wa ba lar kɔn ciɛ ba ruac thin täämɛ kɛ tin diaal la nööŋä ni wän kä. Ciaŋä nɛn thiaŋ ɛn ɣöö jɛn cɛ kän kän ba raar kä yɛ ɛ ɣöö jɛn tɛk kɛ ti göörä ɣöö jɛn bakɛ kɔn jɔl kɛ ma ŋa̱cä kɛ gɔaa ba ruac kɛ dup da̱ŋ rɛw kä kɛn diaal kɛ ti luɔyɛ ni kä jɔw. Kä kɛ ti cia liŋ bä kä nɛ kɔn ti kɔ̱kiɛn tin kɔn tëë ci ruac kɛ gua̱a̱th ɛ pan amäni mi cärä kɛ pek ruɔ̱n waŋ anan ciɛ cäŋ däär dan gua̱a̱th ni diaal kɛ thaak ni kɔn tin gööl. Ruac in go̱o̱r ɣöö bä ruac thi̱n ɛ kui̱ disarmament ca lat rɛy wec kä South Sudan kɛnɛ tin diaal kɔn lat kärɔ̱diɛn ɛ ŋu mi tuɔɔk kɛ kɛn ti diaal ti. Bi la̱a̱th tin diaal kɔn lat kärɔ̱diɛn ɛ nɛy tin kɔn kualɛ go̱o̱r ɣöö dee kɔt wurɛ mi car kɛ Doctor Riek Machar kɛnɛ nɛɛkɛ derɛ continue. Ruac inan bä tuɔɔn täämɛ ni ti̱ti̱ ɛ jɛn duŋ käbä mäcni ciɛ thuɔl kuaŋni tin la muni ti muɔth muɔth tin ni naath kɛ thok nɛni ti naath. Ruac imɛ mi nan in bi wä bɛ wä kä kɔn diaal kɔn i̱ ti kɔn la li̱ŋ gua̱thni diaal tin kɔn la li̱ŋ kä Nuer.tv ɛn ɣöö jɛn min cia liŋ ɛn ɣöö ti ɣɔw kɛ kä mäcni mi ci tuɔɔk rɛy dhɔran kä South Sudan ce̱tkɛ mëë cia jɛ ŋa̱c pan kɛ nɛ kɔn kɔn la ruac. Ɛ thuɔɔk puc ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ tuɔɔn ɣöö ci na cikɛ wä dhori ti kɛl kɛɛr rɛy wec kä Juba South Sudan ti wa mäc kɛ wa kä käp. Especially dhɔr kua̱r ni gat Gatluak ci na cikɛ wä thi̱n ce̱tkɛ mi ci yɛn diaal a liŋ yɛn ɛ tin diaal tɛ kɔn ɛn cia tekɛ ŋäc thi̱n. Tëëkɛ dup da̱ŋ rɛw ti kualɛ go̱rɛ ɣöö bä ruac thi̱n kä jɛn go̱rɛ jɛ bia tekɛ li̱eŋ thi̱n ɛ gɔaa duɔ̱ɔ̱p in nhiam ɛ ɣöö kɛn kɛn ti̱ti̱ ti la̱t kɛ ti rɛy wec kä South Sudan tëëkɛ nɛy ti ca rɔ dol ti la ji̱ bua̱a̱ni ce̱tkɛ mëë ca la̱r yɛ. Ɛn ɣöö ti ɣɔw kɛ duɔ̱ɔ̱l ti wëë kä tin diaal kɔn la̱t kärɔ̱diɛn. Run ɣöö jɛn ɛn nɛmɛ mɛ bi ben raar kɛ jɛn kui̱ kä ɣöö ba mäc ba kä käp ɛ kɛn kui̱ duɔ̱ɔ̱l ti kɔn. Nɛy tin kɔn la̱t kɛ jɛ ɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ ɛ wur mi cɔal kɛ Makuei Lueth kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Bol Mel kɛ Kuɔl Manyaŋ Juuk. Kɛ kui̱ duɔ̱ɔ̱likiɛn tëë kɔn kä nɛy tëë diaal tëë cä kɔn lar yɛ kɔn in da̱ŋ rɛw tëë kɔn ɛ ci wä jɔw ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kɛ kä nɛy ti ci duɔ̱ɔ̱r cɛ duɔ̱ɔ̱r kä kɛn täämɛ. Amäni nɛy ti kɔn la Nuɛr wee wä ca rɔ puɔt kä ci wä jiɛn cikɛ mat kɛ tin kɔ̱kiɛn kä nɛy tin kɔn lar kä jɛ gɔaa ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn cikɛ dee insist kɛ ɣöö kɛn dee kɛ ŋuɔ̱t kɛ mi bi continue kɛ ɣöö kɛn dee lar dee wur in di̱i̱t dee lɛt kä duɔ̱ɔ̱r ɛ kɛn. Min ci kulɛ ben nhial kä nɛy tin kɔn kualɛ cɔl inɛ wur mi cɔal kɛ Bol Mel kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Kuɔl Manyaŋ Juuk. Ca jɛ lar ɛ kɛn ɛ gɔaa ɣöö jɛn pa̱nykiɛn tëëkɛ dup da̱ŋ rɛw ti guɛy kɛ rɛy wec min nhiam ɛ duŋ wur mi cɔal kɛ Nhial Dɛŋ Nhial. Yɛn nɛy diaal ɛ kɔn ci liɛŋ gua̱a̱th ɛmɛ mi no̱o̱ŋ kä ɣöö jɛn ɛ ba mäc ba kä käp plus ɣöö jɛn mi tëëkɛ ni dee jɔɔc yirun ɣöö kɛn dee ɣac ɣöö dee jɛ support ɛ kɛn min ku ɣac ɣöö lɛ no̱o̱ŋ ɣöö jɛn lar kɛ jɛ kɛn. Ɣöö kɛn duɔlɛ dan ëë ca duɔlɛ kɛn kɛ kuäär kɛn garä da̱ŋ diɔ̱k tin kɔn cä ciötkiɛn cä kɛ la̱r yɛ kɛn pa̱nykiɛn ca kɛ jiök gɔaa ɛn ɣöö kuäär ni Salva Kiir Mayardit ɛn ɣöö mɛ la̱t kɛ mɛ tämɛ rɛy wec kä South Sudan gɔaa ɛn ɣöö yɛn diaal bia te rɛy malä min go̱o̱r kɛ ɛn ëë tin kɔn la̱t kɛ jɛ ɣöö bikɛ wä bɛ tekɛ mal. Lakin wur mi cɔal kɛ Kuɔl Manyaŋ Juuk kɛnɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Bol Mel kɛ wur mi cɔal kɛ Makuei Lueth kɛn pa̱nykiɛn cikɛ lo̱k kɛ mal kä ɣöö jɛn dee wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar kɛnɛ ji̱ kɔaarɛ dee kɛ lony lar kɛnɛ gɔaa ɣöö kɛn pa̱nykiɛn dee nɛy ti̱ti̱ dee la̱th ni kä kä sijin. Cikɛ tekɛ ciöt kä nɛy tin kɔn kula kua̱r lo̱wni ca kuäär lo̱wni kä kua̱r ca ram kɛɛl ca cɔl ɛ kɛn. Mëë cikɛ ben ala ɣöö cikɛ bɛ tekɛ meeting kɛ kuäär lo̱wni ca jiök kɛn ji̱n ɛŋu ku kɔt kucɛ delay yɔ kä tin diaal kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɔ cäŋ ɛ dan cakɛ ji̱ ka̱m dup diaal kɔn bi jal kɛ naath. Ɛn ɣöö kɛn gari cakɛ la̱r ji̱ ɣöö whether tekɛ duer ciɛ thilɛ kɛ duer kɛn dee wänä kɛn kä kɔt direct. Lakin kɛn pa̱nykiɛn kɛ nɛy ti diaal ɛ ti tin kɔn ɛŋu mi ci ni̱n ɛ ti cikɛ cop ɛ tɛmɛ ma ci kɔt ciɛ delay yɔ ci kuäär la kuäär lo̱wni. Cɛ lar kɛ gɔaa ɣöö ɣän puɔ̱nydä kä tin diaal tin kɔn tin la̱t kɛ gua̱a̱th ɛmɔ ɣän go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bikɛ wä kɛ ciaŋ wäni. Mi luɔ̱ni ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi nɛɛnɛ mi la duer kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ nɛy Riek Machar mi dee naath naŋ kä ɣöö kɛn pa̱nykiɛn dee kä yiɛn ciɛ dee kɛ wä luaak lar yɛnɛ. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɛ ci kuäär lo̱wni kɛnɛ kuäär wecni Salva Kiir Mayardit plus ji̱ kɔaarɛ ti kɔn te kɛɛl cikɛ mat. Ɛ la ɣöö jɛn ba lar yɛ gɔaa wa cikɛ mat ci kuäär lo̱wni. Jɛn puɔ̱nydɛ cɛ lar gaari gɔaa ɣöö ɣän cä nɛy ti̱ti̱ cä kɛ dee pär kɛ mi yiɛn kä baŋ warɛgaknikiɛn diaal gua̱thnikiɛn diaal kui̱ yɔ kɛnɛ kui̱ yɔ ɣän cä kɛ jiɛ. Duŋdɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kɛn tin diaal kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɔ thilɛ mi jɔc mi dɔ̱ŋ mi dee naath naŋ kä thi̱ji̱n. Ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ go̱o̱rɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi cɔal i̱ ɣöö jɛn bɛ te ni mi bi jɔɔc mi bi nɛy ti̱ti̱ kulɛ naŋ kä thi̱ji̱n mi ba ŋa̱c jɛn nanɛ bi kula jɛn. Ci kɛn ɛ dee go̱o̱rɛ ɣöö dee yuɔt thi̱n kɛn garä da̱ŋ diɔ̱k ɛn wur mi cɔal kɛ Makuei Lueth kɛ Bol Mel kɛ wur mi cɔal kɛ Kuɔl Manyaŋ Juuk ca kuäär lo̱wni ca ka̱m garä rɛ ɣöö dee Gari dee kɛ kum dee lony ni ram ɛnan la ran ba burä ma jɛ ram ɛnan dee lony ɛn dee bɛ raar kä gari diaal tin kɔn ɛ te kɛɛl kɛ Doctor Riek Machar kula ran generator. Ɛ jɛ ram nan dee ka̱m raar according ruac nan ca lat ɛ kɛn. La ɣöö jɛn ci kuäär ni Salva Kiir Mayardit cɛ naath cɛ kɛ jiɔr ɛ lat kä ma kuäär lo̱o̱ŋ ni jɛn ganun dee mi luɔ̱ni ɣöö a wëë kɛ lat dee mɛ nan tekɛ jɛ ɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Cɛ wä pek kamädiɛn ɛn ɣöö kɛn ka̱r rɔ̱diɛn liɛŋ kɛn ga̱r da̱ŋ dhieec tëë kɔn tëë ci duɔl a kɔn ruac nan ca lat ɛ kɛn i̱ kɔn kualɛ cɔl ji̱ thukni ti nɔŋ ɛ kɔn thuk kɛn. Ɛn ɣöö nɔnɔ jɛn puɔ̱nydɛ cɛ ga̱r i̱ cɛ kɛ moc kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn. Ci kɛ ka̱c raar kɛ ɣöö görkɛ jɛ kɛn ba yɛ disarm yɛn i̱ ti kɔn te rɛy wec ti dɔ̱ŋ dee yɛn IO support nɔmɔ ruac IO kɛ ɣöö ca la̱r yɛ ɣöö tëëkɛ dup da̱ŋ rɛw ti görkɛ kɛn ɣöö kɛn ba naath disarm ɛ kɛn rɛy wec kä South Sudan. Mi la̱t kɛ mi ciek kɛ ɣöö na ɣöö ŋäc kɛn ɛ gɔaa ɣöö jɛn ba gar ba kä yi̱ŋ yɛn ɛ kɛn thilɛ gar ti ba lony. Ci kuäär kɛ jiök ɣöö nɛnɛ kɛn gar mɔ kɛ wä kä thiec jiɛn bi mal ɛnan ɛ tekɛ kɔn jɛn ba da̱k kä da̱k ma lac bɛ jiäk kɛ yɛ yɛn ɛ tin kɔn ɛ cäp yɛn mi ciek kɛn ɛmɛ. Kulɛ ŋuan ɛ ɣöö kɔn banɛ wä kɛ ciaŋ malɛ mi lat kɛ naath kä kɛ wa̱i̱ni diaal a ti̱ti̱ guɛy kɛ kɔn tin tämɛ liɛp kɛn ɣöö jɛn ba duɔ̱ɔ̱r ba ŋuɔ plus ɣöö kɛn cap Jinub Sudan wi̱diɛn kɛn diaal. Ci wi̱diɛn te jiɛn ɛn tämɛ liɛp kɛn ɣöö ba duɔ̱ɔ̱r ba jɛ ŋuɔ kɛn mi wee tuɔɔn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba duɔ̱ɔ̱r ba ŋuɔ kɛ ba gar la̱th kä thiec jiɛn rɛy wec bɛ tekɛ ko̱r mi wee tekɛ ko̱r kɛ te diaal a tɔ̱ bikɛ jiäk kɛ yɛ. Mun ni ɣöö wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit ɛn täämɛ ja ruac kɛ nɛy ti kɔn kual nɛy tin kɔn ci rɔth ɛlɔ̱ŋ ɛ Kuɔl Manyaŋ Juuk kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Makuei Lueth kɛ wur mi cɔal kɛ Bol Mel kɛ kɛn nɛy ti kɔn ci rɔth ɛlɔ̱ŋ kä kɛn tekɛ disarmament cia liŋ la̱t kɛ rɛy wec kä South Sudan. Min bä nyɔk kɛ mi ka̱mɛ kɔn ɛ kui̱ kä mëëdan ɛ ca lat ɛ ɣöö ca garga luaani ca yɛ bi ca jɛ naŋ ɛ kɛn nɛy ti kɔn kual ɛ cɔl i̱ jiɛm ɣa̱c ciɛ nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ National Security tëë ca ja̱. Ɛ wur mi cɔal kɛ Bol Mel kä ca dhɔr ca bɛ lɛl ɛ kɛn gua̱ndi̱t ka̱n ɛ naŋ ɛ la ɣöö jɛn ja ciën ɛ duŋdɛ ɣöö dhɔr ca jɛ go̱l pan ɛ la ɣöö kɛn cikɛ ben thi̱n ca dhɔr ca ben go̱l ɛ kɛn. Go̱l ëëdan ëë ca go̱l i̱ cieŋ ɛ kɛn gua̱a̱r nan ɛ tekɛ thi̱n kɛn pua̱nykiɛn ca kɛ nyɔk ɛ käm ɣɔɔda ɛ kɛn kärɔɔdiɛn ca kɛ jiök ɣöö luɔ̱nyɛ raar. Ciɛ pal ɛ jɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ mi luɔ̱n ɣöö kɛn pua̱nykiɛn cikɛ loc jɔw ka̱n gua̱ndi̱t ka̱n ɛ yɛn yɛn ɛ diaal tin kɔn ɛ ci liɛŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Ciɛ ci liɛŋ rɛy jam ɛn ɣöö tëëkɛ garga luaani tha̱a̱ yɛ bi ca yɛn jɛn ka̱n ɛ yɛn. Ciɛ ka̱n ɛ naŋ ɛn pan puɔ̱nydɛ lakin ci na cikɛ wä ciënɛ kä ciɛ dhɔrä kä ruaadɛ kɛ gua̱th diaal kɔn ɛ diɛw kɛ kɛn ɛn ɣöö kɛn pua̱nykiɛn dee ji̱kiɛn tekɛ mäc kɛ ɣöö kɛn tekɛ plan. Ŋa̱ckɛ jɛ gɔaa ɣöö mi kɛ ɣöö tuɔɔn ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ba plan yɛn a lat kɛ kɛn ba yiŋ lat ɛ kɛn guic kɛn ɛ gɔaa bɛ tekɛ nɛy ti ba mac ba yɔ̱t ɛ kɛn. A jɛn kulɛ tekɛ jɛn cam mi ciek kɛ ɣöö nɔ ci duŋ gat rɔm a car cɛ thuɔɔk wanɛ kä duŋ wur mi cɔal kɛ Nhial Dɛŋ Nhial. Min dɔ̱ŋ diɛn ma ca nyɔk kɛ lät lät ɛ kɛn kɛn pua̱nykiɛn kɛ rɔ̱diɛn kɛn ji̱ kumɛ Salva Kiir Mayardit diɛw kɛ rɔ̱diɛn kɛ rɔ̱diɛn tɛk kɛ tha̱a̱ŋkiɛn ti lar kɛ jɛ gɔaa ɣöö dee wur mi cɔal kɛ Nhial Dɛŋ Nhial. Dee jɛ jɔɔny nɛ kɛn. Mi luni ɣöö jɛn bä nɛy tɔ̱tɔ̱ bä kɛ nɛy ti ca mat kä nɛy tin kɔn ɛ diɛw kɛ ɣöö dee ma yɔ̱t ɛ kɛn mi ca liŋ ca Riek Machar ca yɛ yɛn tekɛ kä disarmament ɛ lat kɛ wur mi cɔal kɛ Bol Mel kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Makuei Lueth. Kɛ rɛw ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn te rɛy lat te bɛ rɛy wec kɛ ɣöö bi kɔn diaal ɛ kulɛ ŋa̱c kä bia tekɛ li̱eŋ yɛn caap kɛ ɣöö tin diaal kɔn lat kɛ gua̱a̱th ɛmɔ gɔaa ni ɣöö jɛn bi naath bikɛ ruac. Kɛ mi la thuɔ̱k kä duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö bi nɛy diaal tin kɔn thiɛ buɔ̱m kɛn pua̱nykiɛn ba dup tin jälɛ kɛ ba kulɛ ŋa̱c. La̱rä yɛn diaal la̱rä ɣöö wur mi cɔal kɛ Bol Mel rɛydɛ kumɛ kä ruaadɛ mi kula kumɛ Salva Kiir Mayardit. Riɛɛrɛ kä kɛ kä garä da̱ŋ diɔ̱k kɛ la ɣöö kɛn pua̱nykiɛn wuɔ̱t kɛ wuɔ̱t kä go̱r kɛ jɛ gɔaa ni ɣöö ɛ ma̱th ɛ puc ɛ ɣöö kɛn nɛy ti kɔn ca yiɛn kɛɛl kɛ Riek Machar thil ram bi bɛ raar. Lakin puɔ̱nydɛ kuäär wec ni Salva Kiir Mayardit. La̱rä jɛ gɔaa ɣöö ɣän puɔ̱nydɛ cä mät kɛ yɛ bä yɛ la̱r thuɔ̱k yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw pal ɣöö la yɛn a wä naŋ. I̱ dɔ̱ŋ tëëkɛ nɛy ti ca kɔ duŋdɛ ɣöö tin diaal ɛ kɔn ɛ lat kɛ gua̱a̱th ɛmɔ ba lat niɛn thuɔ̱ɔ̱diɛn kɛ ɣöö rɛydan ɛ kɛ nɛ kɔn ti a rɛy wec kä South Sudan. Ti tha̱a̱ŋ nɛy ni diaal tin kɔn te thi̱n kɛn diaal cikɛ nɛ Salva Kiir Mayardit. Tha̱a̱ŋkiɛn kɛ nɛy ti ci ŋa̱k ni kɛn kɛn ɛ ɣöö tha̱a̱ŋkiɛn cieŋ kä kɛ cieŋ. Mi luni ɣöö kɛn nɛy ti diaal ɛ tɔ̱ bikɛ cieŋ kɛ mal cikɛ bi dual gua̱n an tekɛ thi̱n gua̱n ɣöö jɛn ba kɛ la̱t thuɔ̱k kä mi tëëkɛ mi bëë. Mi nöŋ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ci lia̱a̱ cɛ di̱t ɛ ciɛ bɛɛkɛ lia̱a̱ ba yiëŋ la̱r na kɛ thuɔ̱ɔ̱dɛ. Ɛn ɣöö lia̱a̱ bɛ tuɔɔk kä jɛn bɛ tuɔɔk wi̱ni. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn ɛ bi ben mi wee wä tuɔɔn ɣöö bi wec bɛ tekɛ ko̱r ko̱r bɛ tuɔɔk kä wur mi cɔal kɛ Bol Mel kɛnɛ Kuɔl Manyaŋ Juuk kä bɛ kɔn tuɔɔk kä kɛ kä rɔɔdiɛn. Kɛ ɣöö jɛn wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit nɛnɛ ni mi nan mi kä gaari go̱r ni mɛ thia̱k ɛmɛ. Nɔnɔ wä jɛn gua̱c kɛ thi̱n ɛn täämɛ te ruac thokdan ɛ jɛn ɛ ku kɔn la jakɔ kuɛ delay. Mɛn bä nyɔk kɛ käm kɔn bä kɔn nɛy tin diaal kɔn la ji̱ nubi ni la li̱ŋ kɛ thok nɛn ti naath ɛ ta̱a̱ nɛn ɛ wëë kɛ nɛy ti kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ ji̱ kɔt tɛkɛ nɛy ti ŋuan ti bäk raar ɛ täämɛ. Ti la guɛc kɛ jɛ wä kɛn ji̱ kɔt tin kɔn ɛ la kua̱r lo̱ŋni dɔ̱ŋ kɛ nɛ wurɛ mi cɔal kɛ Bol Mel kɛnɛ Salva Kiir Mayardit nɛy ti ti cikɛ nɛɛkiɛn. Lakin kɛn kɛ ji̱ ŋuɔ̱tni kä South Sudan ɛ puc ti go̱r kɛ jɛ gɔaa ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ca gari ca kɛ bi yiɛn. Mɔ kuɛ jɛ nɛ nɔn täämɛ la ɣöö kɛn mɔ la yɛn la kɛn a kam nhial ɔ la kɛn a kam nhial kɛ mi ci leeth kuan an a tekɛ thi̱n. Kɛ ɣöö kɛn la kɛn a ŋäc ɛ gɔaa ɣöö kɛn ɛ ti̱ti̱ thilɛ mi jäl kɛ kɛ duŋdɛ ɣöö mi cɛ tekɛ mi tɔɔn mi ca yiɛth. Mi ci dee la tɛɛr kam ni kiɛn la kɛn a yuth nhial kɛ ɣöö go̱rkɛ jɛ thilɛ kui̱ kɛn mɛ ba päl ɛ ɣöö ba lar i̱ ca naath i̱ ca kɛ buac ci kɛn ɛ go̱r ba gar i̱ yɛn. Ɛ jɛn nanɛ kulɛ tekɛ kɛn ta̱a̱ mi ciek kɛn ta̱a̱ mɛ bä yɛ la lär bä ɣöö kɔn diaal ŋuɔnɛ kɛ mi li̱emnɛ kä gueynɛ kɛ wäŋ kɔn ce̱tkɛ ta̱a̱ nanɛ tekɛ kɔn. Kɛ ɣöö gɔaa ni jɛn ɛ puc ɛn ɣöö jɛn mi wä kɔn wä ruac kä duɔ̱ɔ̱r ciɛ banɛ duɔ̱ɔ̱r lat. Banɛ wä la̱t ni mɛ bi kɔn diaal tekɛ cuɔ̱ŋ thi̱n amäni ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ti kɔ̱kiɛn kɔn te gui̱i̱ bä bɛ cu te nɛy kɔ̱kiɛn ti ŋuan ni kɛn te thi̱n. Nɛy ti kɔn cal kɛ kua̱r lo̱wni kɛn pa̱nykiɛn ɣɔɔdan la käm kɛ kɛ ci kɛn a go̱r ɣöö jɛn bi wee kɛ kɛ. Gaari ca kɛ jiäk kɛn thilɛ kɛ duer kä tin diaal kɔn ca yiɛn kɛ mɛ luɔ̱ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ jɛn tekɛ kɛn ti diaal kɔn lat kɛ rɔɔdiɛn tämɛ yɛn nɛy ti na bia tekɛ li̱eŋ thi̱n. Ɛn ɣöö kɔɔdɛ mɛ la yɛn a nɛn tämɛ kua jɛ kam nhial kä kua kam nhial a gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar kɛnɛ nɛɛkɛ kä ji̱ lo̱wni. Kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn go̱rkɛ jɛ puc ɣöö ca Riek Machar bä pär kɛ mi yieen kɛ jɛ baŋ kɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ kua̱r lo̱wni. Ci kɛn ɛ go̱r ɣöö ba Riek Machar ba lath kä thi̱jiɛn kɛ ruac na lat kɛ Bol Mel kɛnɛ Kuɔl Manyaŋ Juuk kɛ wur mi di̱i̱t mi cɔal kɛ, wur mi di̱i̱t cɔal kɛ Makuei Lueth. Nɔmɔ jɛn nana bä nyɔk kɛ mi la̱rä jɛ yɛ ɣöö gɔaa ɛ puc ɛn ɣöö kɛn ka̱m nɛ kɛ ta̱a̱diɛn ɛnan ɛn tekɛ kɛ kä cuanɛ jɛ guic. Ce̱tkɛ ɣöö kɛn ɛ ti̱ti̱ kɛ nɛɛkiɛn kɛn pua̱nykiɛn ca thuɔ̱c ca ŋa̱c ɛ kɛn duŋdɛ ɣöö kɛn cikɛ riil ca kä mat ca kä ka̱m däär ɛ nɛy da̱a̱r rɛw. Kä go̱rkɛ ni duɔ̱ɔ̱p mi cɔal i̱ ɣöö kɛn mi wɛ te mi wa ŋo̱o̱r ruun kä tin diaal kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Thil ram bi raan bɛl kä kɔn ji̱ South Sudan mi wee wä tuɔɔn wee jɛn puɔ̱nydɛ bɛ wä ɛn ɣa bɛ gua̱a̱ bɛ ɛn af thi̱n ɔ. I̱ kuɛ wä jɛn rɔɔdɛ kɔ jɛn bɛ ka yiër ɛ thil lo̱o̱ kɛn thilɛ mi bikɛ bɛl kä ca bi lar anɛy ti kɔ̱kiɛn bɛ ɣöö dɔ̱ŋ tëëkɛ mi ca latdä kɛn ciek kɛ ɣöö ca tha̱a̱ŋ naath ca kɛ buaar ruac ɛmɛ ba lar yɛ puc ɛn ɣöö kɛ kɛn tin diaal ɛn kɔn tin guɔ̱ɔ̱r kɛ rɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɔ täämɛ. Kä jɛn ɛ bek kɛ ŋäraar kä ruac in cia liŋ ɛn ɣöö te ɣɔw kɛ disarmament mi la̱t kɛ rɛy wec kä South Sudan ɛ jɔw ɛmɛ wä kä yɛn caap diaal. Cä jiön i̱ yɛ ɣöö yɛn ɛ pua̱nykun i̱ nyuɔ̱ɔ̱r rɛy wec cuarɛ jiɛc duŋdɛ ɣöö ɣän bä yɛ la̱r thuɔ̱ɔ̱dɛ ɣöö tin diaal kɔn la̱t kɛ kɛn ɛ dual liɛn kɛ wur mi cɔal kɛ Nhial Dɛŋ Nhial ci jiɛɛn kɛ nɛɛkɛ kɛ ɣöö jɛn diɛw kɛ jɛn yɛn rɛykiɛn kɛn pua̱nykiɛn kɛn i̱ di la kua̱r in di̱t kɔn te Nhial Dɛŋ Nhial tɛɛkɛ naath thi̱n. Ram mi ca cu diw la ka jiɛc kɛ ɣöö jɛn ba kuak kɛ ti tekɛ jɛ la muni kɛ ti mɔc mɔc diaal ba kä wec te dee dɛ plus ɣöö ram mi diɛw kɛ ɣöö mi wee tuɔɔk puc in ɣöö ba ji̱ ŋuɔ̱tni ba wi̱c jiɛn ba ji̱ luäŋ ɛ kɛn. Ɛ dee nɛy ti̱ti̱ dee kɛ la kä thi̱jiɛn nɛy ti kɔn in dee mac ŋal yɔ̱t ɛ kɛ rɛy wec ti la Nuääri. Kɛn pua̱nykiɛn ba mɔckiɛn ba kä käp ɛ jɛn ɛ cia liŋ pan ɛ tekɛ na dhɔr Gat Gatluak duŋni ɣöö Gat Gatluak ka̱n ɛ käp kä ka̱n kuak ɛ bä. Ɛ la muni ti mɔc mɔc diaal tëë kɔn tëë guɛc kɛ kɛn ka̱n kä naŋ a kɔn in ruac nan ca lat ɛ ji̱ wecdan kä South Sudan. Amäni nɛy tëë kɔn tëë ca wä dɛr bä kɛn kä Jabɛl mëë cikɛ cop ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ca kä ka̱m ɣɔda. Ɛ nɛy tëë kɔn tëë kɔn bɛ ca kä jiök ɣöö luɔyɛ jɔw. Ɛ la ɣöö ka̱n munikiɛn ciɛ biɛthkiɛn ɛmɔ mɔ ka̱n kɛ wec te ni kiɛn bi ram mi duundɛ kä guic kɛ guɛcdɛ yɛn nɛy diaal te gua̱a̱th mɛ kɛ rɛy wec kä South Sudan tɛkɛ liɛl kä jɛn tëëkɛ tup. Mi cɛ tuɔɔk bä ɣöö ci tuut cɛ wa̱t in gua̱a̱th kɔn an ci tuut cɛ wa̱t thi̱n mi ci nhial cɛ dɛm la tëëkɛ pi̱t wier wier. Derɛ gɔaa puc ɛ ɣöö gua̱th tuni diaal kɔn ci tut cikɛ wa̱t thi̱n mi cɛ gɔaa ɣöö jɛn i̱ bia kä mɔl bä derɛ gɔaa. Kɛ ɣöö rɛy wec kä South Sudan ɛn tämɛ te yɛn kä city. Ɛn puɔ̱nydɛ city cɛ gɔaa ɣöö bɛ tekɛ kɔk gua̱th ro̱ŋ diaal kɔn ca wä ri tut dee yɛn kä mɔl. Dee yɛn ta̱rɛ dee yɛn kä guic ɛmɛ ciek kɛ ɣöö nɔ kä ram mi te duel lɛ ba ŋuam thilɛ wer nyin bɛ dee rɔɔdɛ go̱r wer nyin kä gɔaa ɣöö puc ɛ ɣöö duel bɛ tekɛ wer nyin. Kɛ ɣöö wer nyin puɔ̱nydɛ jɛn puɔ̱nydɛ bɛ naath nɔŋ jiɔam mi wä tekɛ leth mi di̱i̱t ciɛ mi leth ɛn tämɛ Jinub Sudan. Derɛ gɔaa kä yɛn i̱ diaal gɔn te rɛy käliäkun ɛ ɣöö ram mi te rɛy kalɛ. Thil ram mi dee bä raar dee kui̱ ɣöö ram ɛ jɛn i̱ cɛ ciɛth ɛ cɛ piɛth kui̱ndiɛn ciɛ dɔ̱ŋ cɛ wek ɛ dee piɛth gua̱ndiɛn. Dee ri ŋa̱c ji̱n ji̱ ram nan la gua̱n cieŋ. Luni ɣöö mɔl ɛ kɔ̱k yɛn i̱ diaal kɔn te raan ɛ gua̱a̱r ɛmɛ tɛth thi̱n ɛ kä jak ɛ gääk ni dee li̱ekkun kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn bikɛ la kier. Ɛ kɛ ci la jiɛn ti ɣɔ̱a̱p ɣɔ̱a̱p ti ca cam ɛ rol ɛ toor. Derɛ gɔaa puc ɣöö dee kɛ la jiɛn kier kɛ ɣöö jɛn derɛ gɔaa ɣöö kɛ gua̱a̱th mi a ben mi wee ɣä tuɔɔn ɣöö jɛn dee ya duel to̱l derɛ gɔaa ɣöö jiath nan te ji̱ derɛ la jiath mi ci kaŋ. Lathɛ jiɛn gääk ni duel li̱ekkun jak ɛ thukiɛn kɛ ɣöö bikɛ te rɛy dueer rɛy ɔ kɛ ji̱ kɛɛl kɛ ɣöö jɛn biɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö mi wä ley wä ben i̱ go̱rɛ jɛ bɛ wu jɛn puɔ̱nydɛ biɛ cuɔ ŋa̱c ɛ gɔaa. Mɔl ɛ kɔ̱k yɛn i̱ diaal kɔn te rɛy wec kä South Sudan kä bia ta̱a̱dɛ bia kɔ pa̱a̱r i̱ yɛn. Mi luni ɣöö rɛy wec kä South Sudan ɛn täämɛ kɛn kɔn lat kɛ kɛn gaarɛ te rɔ̱ɔ̱k kɛn i̱ kɔn riɛr kɛ naath ɛ kɛn. Ɛ wur mi cɔal kɛ Kuɔl Manyaŋ Juuk kɛnɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Makuei Lueth. Ɛ la ɣöö ruac ɛmɔ ruac kɛɛl kä tin diaal kɔn te thi̱n min dɔ̱ŋdiɛn ɛ ɣöö kɛn i̱ kɔn cɔal kɛ ji̱ kɔt ciɛn i̱ kɔn luɔk kɛ luk ɛ kɛn kɛn pua̱nykiɛn. Ca jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa puc ɛn ɣöö kɛn i̱ ti̱ti̱ thilɛ kɛ duer mi ca dui̱r ɛ kɛn. Kä kɛ kui̱ kä ɣöö kɛn ca kɛ pal ta̱a̱ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kɔ̱kiɛn dee kɔn go̱r kɛ duɔ̱ɔ̱m mi gɔaa mi ba gään tin diaal kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn nɔmɔ kɛɛl kä tin diaal. Dee ruac dɔ̱ŋdiɛn derɛ wä kä tin diaal kɔn i̱ cia liɛŋ kɛ wur mi cɔal kɛ Puɔt Ka̱ny Col ɛn ɣöö jɛn ca jɛ cä kä tɛkɛ yio̱w ti ca jek kä Puɔt Ka̱ny Col yio̱w ti $30,000 ti ca ji̱ ti cɛ ja̱. Rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Nasir gua̱thdan ti naath tekɛ ko̱ri cɛ dee bɔr cɛ support tɔ diaal tɔ̱ kɛ ka̱a̱cni. La ɣöö ce̱tkɛ mɛ cia liŋ ɛn ɣöö puɔ̱nydɛ kɔɔdɛ kulɛ tekɛ kɔɔdɛ panɛ jɛ ba kulɛ wä nyɔk kɛ Monday yɔ. Tɛkɛ telephone ti ca naŋ kɛ telephone kiɛn ca naŋ puɔ̱nydɛ Puɔt Ka̱ny Col nɛ ca nɔŋ telephone mi ma telephone dɛ. Kɛ ti diaal ɛ tɔ̱ ti cɛ liŋ kɛ ti ca kulɛ thɛt ti go̱rkɛ jɛ gɔaa ɣöö ba lar ɛ puc ɛn ɣöö kɛn iti tɛ mi ca jek kä kɛ. Wur mi cɔal kɛ Puɔt Ka̱ny Col ci dholi ja̱a̱ni ciɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ di̱t ja̱a̱ni cikɛ wee det thi̱n kɛ ta̱a̱ nan tekɛ Puɔt Ka̱ny. Mun ni ɣöö Puɔt Ka̱ny jɛn puɔ̱nydɛ nak ni mi ruɔ̱n ca näk nɔmɔ walɛ mɛ kä jɛ. Min bä lar yɛ gɔaa yɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ nɛy ti na wanɛ rɛy palä kɛ kui̱ gatdä mi nan kɛ ɣöö kɛn go̱r kä jɛ puc ɛn ɣöö derɛ tekɛ mi dee lät kä jɛ ɛn dho̱l ɛnan. Ɛ jɛn tekɛ ca̱a̱p diaal kɔn lat kɛ rɔɔdiɛn kɛ jɛ. Ɛ jɛn kɛl ɛnan ɛ ci nuɛɛn kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Ɛ ram kɛl kä nɛy tin kɔn tin te rɛy ɛ gua̱a̱th ɛmɔ mi biɛy kɛ tëkdɛ ɛlɔ̱ŋ kɛn yio̱w tɔ̱tɔ̱ ti cia liŋ tɔ̱ ca ja̱ tɔ̱ kɛ ka̱a̱cni thilɛ mi ci tuɔɔk thi̱n. Ɛ kac kɛɛliw Puɔt Ka̱ny Col thilɛ yio̱w ti cɛ jäkä Nathir kɛ kui̱ köör kɛ jɛn puɔ̱nydɛ ba ko̱r ba wä tɛɛr. Puɔt Ka̱ny Col canɛ jɛ tekɛ li̱eŋ wur mi cɔal kɛ, dho̱l ɛmɛ cɔal cɛ nya Salva, sorry. Wur nan te cär mi cär wi̱cɛ kɛ ŋɛt kɛ lɔŋ tɛ ruac mi cɛ lat cäŋ kunyä wur mi cɔal kɛ Majur Dak mi te kɔn diaal kɛ li̱eŋ yɛn ɛ ti naath. Dee kɔn diaal ŋa̱c ɛ gɔaa kä tiɛm nɛ rietdɛ kɛ cɛ lar ŋäni cɛ duɔl kɛ Puɔt Ka̱ny Col. Ca jiɔr ruacni kɛ nɛɛkun ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Ɛ nɛɛkun ɛ kɛ ci wä köör jɛn puɔ̱nydɛ ca lar naath cɛ ruac kɛ Puɔt Ka̱ny Col. Mun ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɣöö cikɛ ruac kɛ kɛnɛ Puɔt Ka̱ny Col, ɛn Puɔt Ka̱ny Col cɛ ruac kɛ naath kä jiök ɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ dee Embor. Ɛn ɣöö jɛn ci naath cikɛ bi nyieeny lat kɛn mal nɛ Riek Machar lat kɛn mal ɛ kɛn gua̱thni diaal tëë kɔn nyän ni nɛy tëë kɔn dee kualɛ näk kɛ ɣöö ko̱r ɛ tɛ̈r kɛ kä Nathir. Jɛn ɛ ko̱r nɛn ti la nakä ni ciaŋ nakä gaatkiɛn kɛ mänkiɛn kɛ gaatkiɛn tin kɔn ɛ kualɛ cɔl iŋɛn i̱ wuni. Mun ni ɣöö kɛy ni nɛy ti la caap mëë ci caap cikɛ kɛy kɛ kɛydiɛn thilɛ Puɔt Ka̱ny Col ŋäc thi̱n kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Riek Machar ŋäc kɔn diaal ɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Ɛn tämɛ jɛn tuɔɔk ɛn ɣöö lar kä jɛ kɛn ɛ gɔaa ɣöö wur mi cɔal kɛ Puɔt Ka̱ny ɛ tɛc yio̱w rɛy ja̱ kɛn yio̱w ti 30,000 ɛ dee Puɔt Ka̱ny kä ji̱ rɛy wec kä South Sudan kɛ liɛth mi la. Ɛn gua̱a̱th ɛ dan ɛ tɛth thi̱n bä ni ɛn puɔ̱nydɛ dhɔr wur mi cɔal kɛ Puɔt Ka̱ny Col mi ci wä thi̱n i̱ tëë ni nan diɔ̱k kɛ buɔth kɔn yio̱kiɛn ca naath ca kɛ pɛy ɛ kɛn. Derɛ kɛ jiök wi̱nɛ kɛ yio̱w ti ciɛ yio̱w ti rɛy kac kä ruaadɛ kɛ kɛn kɔn ca wä ca kɛ kɛn kä tɛlpon kä kiɛn kɔn ca naŋ rari. Mun ni ɣöö jɔw mi ciek kɔn wanɛ thi̱n rɛy palä kɔn ɛ diaal kɔn te palä, especially manɛ dapä diaal. Palä kɛ jɛn kui̱ kɔt kɛ gaatkun diaal kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ kɛ ɣöö kɛ kɛn cier tin kɔn ɛ ŋa̱c kɛ kɛn run derɛ wä tuɔɔk. Ce̱tkɛ mi lar kä jɛ wur mi cɔal kɛ Kuɔl Manyaŋ Juk ca thiec ɛ Salva Kiir Mayardit. Kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Makuei Lueth ca kä jiök ŋu mi lo̱k yɛn ɛ jɛ ɣöö bia continue kɛ mal ɛmɛ, mal ɛmɛ jɛn gɔaa ni jɛn. Kɛ ɣöö gua̱a̱th mi a ben ɛn tämɛ kɛ naath ka ku wäŋnɛ la ɣöö nen kɛ. Mi wee wä tuɔɔn ɣöö kɛn ɛ ba rɔ̱diɛn käp kɛn gua̱th tin diaal in kɔn ɛ guic kɔn kɛ dee ji̱kiɛn dee kɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Ɛŋu mi go̱o̱r yɛn ɛ lo̱k yɛn ɛ jɛ ca lar ɛ kɛn ci nɛ go̱o̱r ɛ bi Doctor Riek Machar luny raar kɛn ɛ nɛ kɛ ko̱ kɛn ba nɛ bi cieŋ ɛ jiäk ɛ kɛn. Mun ni ɣöö kɛn yan kɛn ni ɣöö ci wur mi cɔal kɛ Riek Machar cɛ kɛ bi cieŋ jiäk. Ɛ mi ruɔ̱n ni ca la ni mi ruɔ̱n ni kɛn. Ɛ wa kɔn ba nɛy bɛ na. Mun ni ɣöö näk na näk kɛ naath ɛ kɛn guic kɛn ɛ gɔaa ɣöö kɛn pua̱nykiɛn. Mi wä gaar ti ri wä kɔ ba raar ba nɛ mɛ ba bɛ col ɛ kɛn. Ruac ɛmɔ jɛn ca lat ɛ kɛn kɛn ɛ tɔ̱tɔ̱ kä jɛn ci wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit täämɛ. Cɛ ŋuɔ̱t kɛ mi jiök kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ bi gɔaa duŋdɛ ɣöö känɛ ŋuɔ piny ɛ Salva Kiir Mayardit. Känɛ lar naath ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ŋu mi ba lat lakin cɛ jac cɛ kɛ jiök kɛ continue kɛ min bia lat. Ruac ɛmɛ jɛn an bä luɔc jɔw kɛ yɛn ɛ ti na wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw kä min bä go̱o̱r bä ɣöö bä nyɔk kɛ mä bä ka̱m yɛ. Ɣöö ɣän cä bia ba raar ciaŋ bä ba raar ca ŋa̱c ɛ gɔaa tëëkɛ mi cä thiec ce̱tkɛ min ca lar yɛ gɔaa ɣöö jɛn. Tuut mi cɛ wa̱t gua̱a̱ mi cɛ wa̱t thi̱n ala ɣöö ciök ala tekɛ kɛ pul. Kä luaadu mi tɛkɛ puɔl jɛn puɔ̱nydɛ luak ɛmɔ la di̱ŋɛ ni cäŋ nuɔ̱ɔ̱rädan mi ca tut ɣɔw kɛnɛ ŋut ɣɔw ca kɛ pi. La bä gua̱n luaak raar kɛ run waŋ kä jɛn la wee kɔk tin kɔn ci ɣɔk niɛn cuŋä thi̱n la wee kɛ di̱r diɛɛr ɛ kɔk yɛn i̱ diaal kɔn rɛy wec kä Juba South Sudan. Mun ni ɣöö rɛy wec cɛ dee tekɛ kɔk go̱r kɛn jɛ ba car kɛ ba kɛ lat kɛ ɣöö bɛ ku la car car bi pi̱w diaal bikɛ jal kɛ duɔ̱p kɛl. Ɛ pi̱w jäl kɛ duɔ̱p kɛl cu dhɔru jak kɛ jɛn puɔ̱nydɛ bi lil ɛ bi ɛ tɛm dhɔr raadädiɛn. Go̱rɛ gɔaa wä bi lil dhɔaru bi ɛ tɛm kä jɛn bi dup tin kɔn dee jal kɛ pi̱w. A dup pi̱i̱ni jakä kɔ bikɛ la duɔ̱p kɛl mɛ bi jal kɛ pi̱w Jinub Sudan diaal cuarɛ kɔk jak kɔ bikɛ te ɣöŋä. Bia ta̱a̱dɛ bia ku pa̱a̱r mi ciek kɔn ram wä iliŋ a kuɛ liŋ kä mi ci iliŋ bi ta̱a̱dɛ bia ku pa̱a̱r ti̱ti̱ kɛn kɔn bä nɔŋ yɛn täämɛ. Yɛn i̱ diaal kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ ni ɣöö Mɛr Yaŋ Dɔw cɛ bia bɛ raar ciaŋ jɛn la bɛ raar la ɣöö jɛn la go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bia te ŋäc thi̱n. A jɛn duɔ̱ɔ̱p käp ɛmɔ ini nɔmɔ yɛn ca bial kɔn te thi̱n rɛy wec kä South Sudan ca mec käp kɛ kui̱ kä ɣöö go̱o̱r kä jɛ ba naan a door to door no. Go̱o̱r kä jɛ ɣöö jɛn pa̱nykiɛn kɛ nɛy tin kɔn dee wä ŋɛ̈ny run mi wa Riek Machar wä te luaak kɛnɛ nɛɛkɛ ba meckiɛn nyiŋ käp. Min dɔ̱ŋdiɛn bä go̱r kä jɛ gɔaa ɣöö mi ji̱ raan nhial dɛŋ nhial a di rɔɔdu declare ɣöö wi̱i̱ kɔn nhial dɛŋ nhial ba mɔc ku käp ɛŋot keni rɔɔdu ni mat kɔɔr kumɛ duniɛn ɛ nhial dɛŋ nhial kɛ kɛn kɔn lat kɛn te rɔɔdɛ wec kä South Sudan tämɛ kä kɛn bä luɔc yɛ bä rɔɔdɛ ga̱r raar pi̱th kä yɛn diaal Kuoth malä yɛn diaal puɔth. Bä nɛy diaal kɔn ɛ ci wä pal nyɔk kɛ jiö happy Sabbath once again. Kuoth malä yɛn diaal puɔth gua̱n diaal kɔn te yɛn thi̱n banɛ jɛ kɛ thaak ni kɔn ti gööl te wek kɛ ben tɔ.